Amawele wakwaThulsi avele kafitshazana ekhotho ephakemeko eJohannesburg ukuzokwazi ilanga lokuthoma kokulalelwa kwecala abasolwa ngalo. Bayokubuyela kusasa godu ekhotho. Abasolwa aba basolwa ngokurera amane wokusahlela abawarerele enarheni le, kanti solo babotjhwa ngo-2016. Nakusenjalo lithuliselwe ngomhla ka-24 kuTjhirhweni icala likaNtuthuko Shoba osolwa ngokuba ngungqondongqondo ekubulaweni kwakaTshegofatso Pule. Isidumbu sikaPule obekaneenyanga ezibunane asidisi safunyanwa emangweni ovulekileko eRoodepoort ngomgwengweni wango-2020. Kanti umndeni kaPule udanile ngokuthulisa kwaleli cala godu. Kanti ikhotho ephakemeko ePolokwane elithulisele ngosihlabantangana icala lokubulala lamadoda asolwa ngokudumuza abulale ngesihluku abomma ababili ekhabe baqalaqala indawo yebhizinisi abebahlela ukuyithenga. The legal aid will be here on Friday, this week Friday. And as soon as he's here, he will determine whether there is a conflict of interest or not. And the matter, we will take the matter to April for trial. Abajameli babongazimbi bathi bafuna iphele lindaba. We've been going up and down since 2020 October. So we are tired, and then we can't wait to have this matter concluded. But the pain is deeper. I don't think it will ever go away. Elinye icala abasolwa abaqalene nalo ngelokuphatha isigidi esingasisemthethweni.